א בריוו פונעם שפת אמת צו איינעם, מען שרייבט איינעם א אינגערמאן, ס'איז געווען תרכ"ה, שרייבט ער אים, אהובי ידיד נפשי, ראש חודש אלול, ראש חודש אלול, אין מן היושר לישון בשינת ותרדמת עולם הזה, אין מן היושר הייסט עס איז נישט, אין מן היושר לישון ראש חודש אלול, אין מן היושר לישון בשינת ותרדמת עולם הזה, וויאזוי זאגט מען אין מן היושר? ס'איז נישט טאקט נו. הא? דא א טאקט? וויאזוי זאגט מען עס? טאקט? כ'ווייס נישט ווי מ'רופט עס אויף ענגליש. אזא ווארט. ס'איז נישט שיין. ס'איז נישט שיין. ס'איז נישט שיין. נישט מ'דארף. נישט מ'דארף. אהובי ידיד נפשי ראש חודש אלול אין מן היושר לישון בשינת תרדמת סבל עולם הזה. גיב זיך א כאפ אויף. ובלי ספק זאגט ער בזמנים כאלה יש התעוררות מן השמים ולבדם גם כן, והם צריכים לפתוח פתח. צריכים לפתוח פתח ווייסט ווען דאס וועלט דערציילט ווען אריינקומען דריי אידן צום הייליגן דברי חיים צו צאנזער רב, איינער האט אים געזאגט רבי עס איז חודש אלול איך וויל תשובה טוהן, גיי אריין אין בית מדרש גיי לערנען דאווען טוה תשובה. צווייטער אויך אריינגעקומען רבי חודש אלול איך וויל תשובה טוהן, גיי אריין אין בית מדרש גיי טוהן תשובה. דער דריטער איז אריינגעקומען, רבי וואס איז זיין ס'איז חודש אלול איך וויל נאכנישט תשובה טוהן. און איך וויל נאך נישט תשובה טון, נעמט אים אפיר גענומען נאך שוין א שטיקל מענטש דארטן, פארשטייסט? זאלסט וויסן וואס דו ווילסט און ווי דו שטייסט, און גיב זיך א נעם מיט אן יראת שמים, מיט אן יראת שמים, חודש אלול. יא, זאגט נאך איינער אריינגעגאנגען צו קאצקער רעבן, און האט אים געזאגט, איך ווייס איך האב געקויפט א פערד, האט געקויפט א פערד אזאנס פון אזעלכס, נישט סתם א סוס אבירים מגזע היחס, א יחסן, א מיוחס, א ספעציעלע פערד. אנגעמאכט אויף דעם הלוואות מיט חובות, אויפן היינטיגע שפראך איז דאס א קאר, גאר א טייערע קאר, גענומען הלוואות מיט חובות, און ער זאגט פארן קאצקער רבי איך ווייס נישט וואס צו טון, איך ווייס נישט וויאזוי מען צאלט די חובות, איך בין אויס מענטש פון דעם, איך ווייס נישט וויאזוי מען צאלט אפ די חובות, וואס טוט מען דא, איך האב נישט קיין קאפ ממש אין דעם. דער קאצקער רבי זאגט דיין פראבלעם איז, אז גיין קויפן א פערד, האסט גענומען דעם פערד, דו האסט אריינגעלייגט דיין פערד אין דיין קאפ, איז דיין קאפ געווארן א שטאל, ווען דו ווייסט וואס איז א שטאל, א שטאל פון פערד, א שטאל קען נישט צאלן קיין חובות, דו נעמסט אזוי מבולבל, די קאפ דארף זיין אינדרויסן, דארף טון השתדלות אלצדינג, אבער אינדרויסן אן דעם קאפ, השתדלות דארף מען טון, אבער דיין קאפ איז געווארן א שטאל, האסט גענומען די פערד אין קאפ, די קאפ געווארן א שטאל, ס'איז א משל אויפן גאנצן לעבן, צו ס'איז פרנסה ביי שידוכים, די קאפ אינדרויסן, די קאפ אינדרויסן. און ווייסט די מכוונים, די מכוונים, די וואס די וואס דאווענט כוונות, איז ביי השם אחד דרייען זיי דעם קאפ, מען דרייט דעם קאפ אויף א, ווייל עס איז דאך אחד איז דאך זיבן רקיעים אין וארץ און ד' רוחות, דרייט מען דעם קאפ אזוי אויף אלע זייטן. איז ווער זאגט איבער זיין ווארט אז אבי דו וועסט זיך נאר דרייען אויף אלע ד' רוחות די קאפ זאל בלייבן קאפ, פארשטייסט נישט קיין שטאל, נישט קיין פערד שטאל זאל נישט בלייבן, די קאפ זאל בלייבן קאפ אין אלע רוחות ווי דו פארסט און ווי דו קומסט אן. אוי וויי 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 פארוואס זאג איך עס דא זאגט די ייטב לב די וואכעדיגע סדרה זאגט די ייטב לב דאס איז טייטש ראה אנכי וויאזוי די טעמים ראה וואס א טעם האט א רביע א רביע שטענדיג איז אויפן ווארט ריכטיג? דער פינטעלע, דער רביע איז אויפן ווארט, אנכי איז תביר, אנכי איז א תביר, זאגט דער ייטב לב ראיה אז דו זעהן אז ס'איז אלץ פון אויבן איז דער אנכי תביר, ער די אנכיות, די אנכיות דיינע ווערן צובראכן, וועסט שוין לעבן רואיג אן קיין דאגות און קיין משאות און קיין משוגעת'ן און קיין, וויסן ס'איז אלץ פון אויבן, זיי רואיג, זיי פרייליך, זיי פרייליך, ווי זאגט די בית אברהם אין סידור יכירו בניך וידעו כי מאתך היא מנוחתם, דער אינגערמאן לעבט במנוחה. ער מאכט א לעבן. יכירו בניך וידעו כי מאתך אלץ פון באשעפער. אז אלץ פון באשעפער ממילא אם מנוחתם איז רואיג. וואס הייסט רואיג? א שטייגער. מען דערציילט נאך דער רבי ר' הערשעלע ליסקער אמאל אריינגעקומען אין א שטאט און האט נישט געהאט קיין פלאץ ווי איינצושטיין מיטן זון. ער איז אריינגעקומען מיט זיין זון האט נישט געוואוסט פלאץ ווי איינצושטיין איז אריינגעגאנגען אין בית מדרש געזעצט לערנען וואס ער האט נישט געוואוסט ווי איינשטיין. אבער זיי האבן נישט געהאט צו עסן און געווען פאר'חלש'ט. נישט געהאט צו עסן. נישט געהאט קיין געלט נישט געהאט ווי צו עסן. אין דעם שטאט איז דעמאלטס געווען א מקשה לילד, איז די מאמע פון רבי הערשעלע ליסקער אראפגעקומען פון גן עדן צו די מאמע פון די מקשה לילד, איז אראפגעקומען פון גן עדן צו די מאמע מקשה לילד און האט איר געזאגט, דו ווילסט דיין טאכטער זאל האבן א קינד? דו ווילסט זאל האבן א קינד? זאג איינער, מיין זון זיצט יעצט אין בית מדרש, גיי אריין אין בית מדרש און געב אים א צענערל, איר ווייסט וואס איז א צענערל? צענערל איז געווען א מטבע אין פוילן, ס'האט געווען צען זלאטעס, מען האט גערופן א צענערל. א צענערל. גיי געב אים א צענערל וועט זיין דיין טאכטער האבן א קינד. בקיצור זי האט זיך אויפגעכאפט פון שלאף. און זי זעט טאקע, איז אריינגעלאפן אין בית מדרש, זעט טאקע רבי הערשעלע ליסקער זיצט, האט זי גלייך געגעבן א צענערל. האט רבי הערשעלע ליסקער זיך אנגערופן נעמען צום זון, מיין מאמע איז אראפגעקומען פון גן עדן ביז צו די מאמע פון מקשה לילה זאגן געבן א צענערל, האט זי נישט געקענט, זי איז אראפגעקומען פון גן עדן ביז צו מאמע מקשה לילה, האט זי נישט געקענט זאגן געב א צוואנציגער. אבער אז גאט זאגט א צענער איז א צענער. פארשטייט אז גאט זאגט א צענער איז א צענער. יכירו בני, איך מיין ס'איז נישט נאר פון גן עדן. אסאך מאל מ'גייט ארויף צו איינעם, מ'זעט ער געווען א גוטן גיסטע, איך האב געבעטן פון אים צען, איך האב געקריגן 10,000 דאלער, ווער האט געקריגן צען? א שאד ער געווען אזא גיסטע, איך האב דאך געקענט בעטן צוואנציג. א גאט זאגט א צענער איז א צענער, כ'מיין ס'איז נישט נאר פון גן עדן, ס'איז די גן עדן התחתון אויכעט, און ס'גייט אן דורך עס יכירו בניך וידעו אז דו וועסט אנערקענען כי מאתך היא מנוחתם אלא במנוחה אלא ראיה אז דו וועסט פארשטיין אלעס איז פון אויבן דעמאלטס איז אנכי תביא. נאך די ערשטע תשובה פון חודש אלול, ערשטע מסדר זיין דעם קאפ. די ערשטע תשובה, מסדר זיין דעם קאפ, לעבן מיטן אייבערשטן, לעבן מיטן אייבערשטן, מסדר זיין דעם קאפ, ווי דער חפץ חיים זאגט עס איז אמאל אריינגעקומען עפעס א דארפסמאן איז אריינגעקומען אין שטאט, איז געווען דארטן ביים ביים באן סטאנציע, ביים באן סטאנציע איז ער געשטאנען דארטן זעט ער ווי איינער שטייט מיט א פייפערל און פייפט, ער גיבט איין פייף, אלע לויפן ארויף אויף די באן, א צווייטע פייף, גייען שוין ארויף אפילו די נמישות, די אלע שלעפערס גייען שוין אויך ארויף אויפן באן, שנעל שנעל, א דריטע פייף און די באן פארט. ביים פארט איז דער דארפמאן דאך נישט געווען צוגעוואוינט צו אזעלכע זאכן, איז ער געלענט צוגיין גלייך צו דעם וואס האט געהאלטן דעם פייפעל, און זאגט צו מיר, אזא גרויסע כבוד צו רעדן מיט אזא גרויסן בר נש, האט ער מיר געזאגט, מאך זיך נישט נאריש, איך בין גארנישט, איך בין א קליין שעפעלע, איך האלט ביי א פייפעל, דער מנהל זיצט דארטן אויבן אין צימער, ער מאכט די מיליאנען, איך ארבעט דא ביי אים, בין א קליין פועל ביי אים, טראמפעט זיך נישט צו מיר. איי זאגט דער חפץ חיים אזוי קוקן אונז אלע אויס אויף די וועלט ער איז משקיע קשרים מיט אים מיט שקרים אין אים מיט דעם פלוני מיט דעם אלמוני מאכסט זיך נאריש אין דעם פייפערל ס'איז דא א בורא עולם לייג אריין דארטן דארטן קנאק אריין דארטן וועסט פארשטיין וועסט פארשטיין ווי צו משקיע זיין ווי צו לעבן און דארטן דארטן אריין צו לייגן ווי אזוי טייטשט די נועם מגדים אין פרשת מטות עס זאגט וידבר משה אל העם לאמר ווען ס'איז געווען מלחמת מדיין החלצו מאתכם אנשים לצבא שטייט. זאגט די נועם מגדים, החלצו מאתכם, זיי חולץ אין אן הארץ, נעם ארויס אין אן הארץ דעם הרגשה אז ס'דא דא אנשים לצבא, ס'איז מסודר די מלחמה, אנשים לצבא, ווייל דעמאלטס וועט עס חלילה, נאר והיא על מידה נקראת השם, דיינע אויגן זאלן נאר זיין תלויות למרום, נאר אזוי וועסטו מצליח זיין. החלצו מאתכם, נעם ארויס, זיי חולץ, התפשטו והסירו מחשבות זימה מלבבכם, זאגט ער, אז מ'האט אנשים לצבא, מ'איז מסודר. ווייל דא איז די אייבישטער אפהיטן, נאר זיי וויסן ווי על מי דאס נקראת השם, זיי וויסן האפן נאר צום אייבישטן. שרייבט ער און מסיים אויף דעם והבן היטב זאגט ער, כי בכל דבר היא, ס'איז נישט נאר ביי מלחמה, והבן היטב יכנס הדברים בלבך, כי בכל דבר צריך להיות כן, אז די קאפ זאל זיין נאר צום אייבישטן נישט אין דיין השתדלות, ובכל דרכיו משכיל יחשב כן ויאמר כן בלבו, ועל ידי זה יוושע בשם תשועת אלוהים.